Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun selebra asina akordu parseria ho instituisaun Solidariedade Sosiál tinan fiskál 2025. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha salaun MCC Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 17 fulan Marsu tinan 2025. Ministra MCC, Verónica das Dores hateten, MCC iha papél boot husi ajuda ema vulneravel, família ne'ebé hasoru problema sosiál, inklui feto maluk balun ne'ebé enfrenta problema asédiu seksuál no vítima seluk tan. No MCC hato'o agradese ba parte hotu ne'ebé kolabora ona ho governu, hodi tau matan ba ema hotu, tanba governu mesak labele halo buat barak, presiza ema hotu nia kontribuisaun hodi lori dezenvolvimentu nasionál. Ita selebra tan akordu ida ne'ebé mak halo instituisaun solidariedade sosiál sira hotu iha Timor laran ka territóriu tomak, hanesan ohin dizia aprezenta ona, ita iha instituisaun lubuk ida ne'ebé mak nu'udar liman-ain governu ninian, tau matan ba ita-nia maluk vulneravel sira, ba feto faluk oan-kiak sira, ba sira ne'ebé maka hasoru problema deziguál, diskriminasaun, defisiénsias, no labarik-oan sira ne'ebé mak presiza ajuda, liuliu iha sentru komunitáriu sira. Ha'u tuur iha señór vise BPM nia sorin, audiénsia ne'e loron ida, señór vise mós bá bele vizita. Ha'u ho ha'u-nia fuan, fuan ki'ik, ha'u agradese ba sira-nia esforsu tomak, señór vise. Ha'u to'o ona iha Lacluta, ha'u to'o mós iha Memo, Tunubibi, iha Same, iha fatin barak ne'ebé maka madre sira halo obra bá. Ha'u husu ita hotu basa liman lai ba madre sira. Foin lalais, señora madre husi Tunubibi monu hetan dezastre. Baixa tiha ospitál, nia hetan fraturas i konsege rekupera ki'ik, husu boot Maromak para rekupera totál hodi tau matan ba ita-nia oan sira. Wainhira ha'u vizita labarik sira ki'ik sira, sira-nia portugés kapás liu ita iha Dili. Ninia pronúnsia, sira hatudu sira-nia jeitu kapás tebetebes. Tanba ne'e, iha dadeer-saan ida-ne'e, oportunidade ida ke atu hatete de'it katak hanesan governu tau matan ba sira ne'ebé liman-ain ba governu nian hodi tau matan ba vítima sira. Portantu, totál orsamentu ba ISS tinan fiskál 2025 hamutuk millaun 3.565.798 dolar amerikanu. Partisipa serimónia asina akordu ne'e Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino no konvidadu sira hotu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.